Perhitian napado tolu huta di Kecamatan Lagu Boti, Kabupaten Toba, ima huta ujung tanduk gasaribu dohot desa Pitubosi, sega jaladang di Padengga dope sia 2 bulan nasalpu. Dakola dalan lama molus si ganup ari, alai perhitian nasegai salelengo dipake doga bedala tuporlak. Ala disuran nungamar umur 30 tahun ujung nasega jala marongrong do perhitiani 2 bulan nasalpu. Nuaing gabe hola perdala dohot parkareta dona boy mamolus sian parhitiani, ia par motor dang boy be mamolus ala nong marongrong parhitiani. Mengihutton hatorangan ni Kepala Desa Ujung Taduk amang atos sinurat na didapoton ni Toba TV di hari Selasa tanggal 10 bulan toluna salpo ala parhitian nasegai gabe daudo aka par motor marhaliang mamolus dalan. Penyebabnya mungkin kekuatan daripada jembatan ini mungkin karena udah tua, jadi mengakibatkan pada longsor baru sekitar 2 bulan. Tindakan kita sudah mengajukan untuk pemerintah kabupaten, sudah ada tindak lanjut dari Pak kabupaten dan sudah disuratin. Hirim dorohani Kepala Desa Asaboy di Padenggan Pamareta perhitian nasegai Asaboy musai mamolus akapar motor sian dalani. Sian Kabupaten Toba, tim Toba TV, Mabari Tahun.